¿Has notado comportamientos extraños en los pájaros cerca de tu hogar? Un investigador católico descubrió algo extraordinario. Los pájaros actúan como mensajeros celestiales. Golpean ventanas específicas antes de noticias importantes. Se reúnen en números inusuales antes de eventos significativos. Cantan a horas extrañas como advertencia divina. Los antiguos manuscritos confirman: Dios usa las aves como sus mensajeros. Los monasterios registran estos patrones desde hace siglos. ¿Has recibido estas señales aladas? Tu mensaje celestial espera. Comparte si has notado estas señales sagradas.